Dan Moris, ena boukou artizan ki pa kone kouma pou vann zot prodwi. My Pop-Up Store donn zot lokazion expoz e vann zot bann kreasion. Anou al pop in. Alor Elisabeth, dir mwa, kifer My Pop-Up Store? Alor, My Pop-Up Store, li enn boutik efemer, d'où son nom, e li enn lespas vizibilite pou bann kreater, designer morisien. Donk, seki nou, nou ofer zot, li enn lespas de kalite, enn vre boutik avek tou so bann servis liye o magazin. Sa bann artizan la, zot santi zot souteni, epole, parski nou, nou la pou met an avan zot kreativite osi tout lane. Donk, mo apel Stacy, mo travay pou enn ONG ki apel Esafodas. Atraver My Pop-Up Store, anfet, nou esey tous bann klian ki nou pa resi forseman nou gagne. Zot ena mem vizion ki nou, se met an avan zisteman savoir-faire lokal e valoriz nou bann artizan lokal. To refer sa magazin la net toule. Lantouziasm. Ki bann difikilte ki zot inn rankontre? Pli gran difikilte, se vreman fer nou proze plis vizib dan bann landrwa stratezik ou ena plis foot count. E sa, nou bizin al dan bann sant komersio inpe de renon, kot ena boukou plis trafik. Ki bann proze fitir pou My Pop-Up Store? Li vreman akse sir devlopman bann pop-up store dan lil, e answit nou anvi integ de plis an plis bann artizan, kreater rodrige dan nou proze. Local is beautiful!